si papel adeto'y saludsud kamangay mausar man parigat ta unggay pa'y tatin mayaw ta amo ay di nagnganyan istrikto da kuskus sidi kuskus sina magadiin na nata gawan da kanuwat man tukduka ayo sa inabruday kananda waday mayatya waday panlawaana iliw mo at sobra uga mo tumayos da mansakripisyo ka para sin pamilya dumdang pa'y panagsusweldo panog mo mapunas ay sigurado wala aboy ipawid mo usaran ang anak mo nung paransik amagay maibulsiko manadawag ka hindi usama mailisi ka kumasilaw-lawa ano sa'yin paay mo pamilyang banuranda tano makasa ka naragsakda ayo sa inabrod ay kananda pangrik na amsi klase ay ula rigat mapadasan sa awak mo at mabayda ngung si Diyos ama para buranda ka sigsigod ay biyagat malakam mo sa